Namuhla nakuchubeka nekutekwa kwendzaba yekushona kwaThabani Ngomonye embi kwenkantolo, kuvele fakazi welishumi longuSihle Thabiso Gama lochazile kutsi mhla tisiphohlongo enyangeni yeNkhwenkhweti umnyaka wa-2021 wahamba-ke nalelinye-ke lijaha basuka-ke eNdzevane baya kaShali kuyawumikisa-ke labanye bodzadze. Utsi-ke bebahamba ngemotolo luhlobo lwe-Honda Fit le-grey leyase-ke iyaphantsha base-ke bacela-ke lomunye labamshiye khona-ke eNdzevane longuHlanhla Dlamini kutsi-ke abalethele-ke spare wheel. Gama-ke utsite lapho bese kuyinsimbi yelishumi ebusuku. Gama-ke uchazile kutsi basesemile kwase kuchamuka imotolo luhlobo lwe-Mazda Demio lemnyama libe inebantfu-ke lababili ngembili nangemuva kunemuntfu. Utsite-ke wasondzela kutawubuka kutsi akusiye yini noma-ke akusiye yini lona-ke labammele, wakhandza kutsi-ke akusuye wase-ke sewuyajika. Le motolo yachubeka nelihambo lwayo. Uthe-ke emva kwa-15 minutes le motolo yaphindze yabuya yatsatsa-ke umgwaco lobheka kubo-Exchange. Emva kwa-30 minutes futhi yaphindze-ke yengca le motolo igijima ngesivinini lesisetulu kakhulu ibheka-ke emgwacweni loya kaHlathi. Gama uthe-ke baseseyibukile babona-ke kuchamuka imotolo yemaphoyisa luhlobo lwesedan lemhlophe nayo-ke ihamba ngesivinini icosha-ke le motolo luhlobo lweMazda Demio lemnyama. Gama uthe-ke emva kwe noma-ke emva kwemalangana wase-ke ubona-ke emakhasini abongcondvomshina kubo-social media kutsi-ke kunomuntfu loshonile lobekakadze-ke ahamba ngale motolo layibona wase-ke ucocela-ke umngani wakhe longuSiboniso kutsi-ke wayibona le motolo yalomshayeli loshonile. Kungulapho-ke Siboniso waba-ke nembono kutsi Gama ayohlangana-ke namake wamufi sekaka amcocele-ke ngaloku-ke lakwatiko. Kungako-ke namuhla abekadze-ke angufakazi Gama. Kanti-ke Advocate Tsotsi Mabila ubuleke lofakazi kutsi unesiciniseko lesingakanani sekuthi emaphoyisa ngiwo-ke bekacosha umufi longuThabani Nkomonye ngemotolo lapho lofakazi achazile kutsi unesiciniseko lesingu-100 percent watibonela le motolo yemufi icoshwa yimotolo yemaphoyisa. Etindzabeni teMaswati Channel kubika Nonhlahla Thwala ngise-Correctional Services nguMatsapha.